Тану тауып ма? Тупой қалай тауып алдың емай. Достар, бұл видеоның демеушісі 1xbet компаниясы. Ең сенімді букмекерлік кеңсе, ең жоғарғы коэффициенттер. Төменде комментарияда бекітілген ссылка бойынша кіріп, NoniKZ деген промокодты жазып тіркелсеңдер, өте жақсы ақшалай бонус беріледі. Ссылкасын осы видеоның комментариясында қалдырам, ал бонусқа промокод описанияда. Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге Алтыбақан Family, Нони, Дани Креал, және де Нурас. Түрсе қолыңды, Нурас. Қалайсыздар, қалайсыздар, жатам. Короче, достар, мына әшкідегі Нурас, ал мынау болса Дани Креал. Ал мен болса, достар, пубктағы PlayerUnknown's Battlegrounds-тағы персонажым. Нормально, нормально, жағылығым. Короче, достар, бүгін бізде керемет ойын. Қандай кәне? Ема мынаның қолдарына қарашы. Көптің көрінді ме жастар? Иә, достар, бүгін біз керемет ойын ойнайын деп жатырмыз. Барлығымыз жас кезінде, Қытай кезінде бұл ойынды ойнадық. Тығылыспақ деген ойын, тығылмақ. Короче, адамдармен тығыламыз да, бір-бірімізді іздейтін боламыз. Сондықтан, достар, барлықтарыңыз аямай осы видеоға лайктарыңды басыңдар. Кем дегенде 8000-10000 лайк басып тастасаңдар, осындай видеолар көп-көп шығады. Сондықтан, біздер үлкен парктеміз. ГТА-дағы үлкен парктеміз, осы парктің ішінде біз тығылатын жер өте көп. Осы бір көпірдің үстінде тығылатын боламыз, сендерге көрсетіп беретін болсам, достар, міне мына бір осы квадраттың ішінде, біз тығылатын боламыз, сөйтіп бір-бірімізді іздейміз. Іздейтін адам алыстан көріп қойса, ане көрдім деп айту жеткіліксіз, қасына қуып жетіп алып, былай қасына келіп, міне сенсің деп 100% таптым деп айту керек, сол кезде ол тапқан болады. Сол үшін кім бірінші іздейді? Келіндер, чатқа жазамыз, Сулифа. Давай, давай, давай. Так, келіндерге. Так, чатқа дайындап қойыңдар. Бізде қайшы, құдық. Иә, тымет жазатын. Қайшы, құдық и қағаз ғой, короче. Сен мен дайынмын, давай. 1, 2, 3. Білем, так, қағаз, қайшы, құдық, әртүрлі. Йо-майо, достар, ешкім ұққан жоқ. Давай, теке. 1, 2, 3. Тема. Үшіңізді құдықты. Давай, давай. 1, 2, 3. Ема, тағы да әр түрлі. Йо-майо. Кім ана қағазды қоған? Нұрас, қайшы демейсің бе? Егін сүкі деп мейді. Давай, 1. Тоқта. Сай, тоқта қара. Давай. Жүді естір мұл. 1, 2, 3. 3. Ема. Кем жақайды ұндырыс. Давай. Кеттік. Тоқта тұр. 1, 2, 3. 3. Қытықлай. Қайшы. О, Нұрас түс кетті. Ема, Нұрас түс кетті. Сенде түс кеттің. Нұрас тұр. Сенде түс кеттің ғой? Ай, ема, мене қайшы қалдың біле. Нұрас түс кетті деп, өзіне түс кетті. Короче, мен жеңіске жеттім. Екеуің, давай, екеуің сөйлеп ойнаңдар. Жеңіл ұтылған адам іздейді. Давай, кет, дайынсы ба? Да, 1, 2, 3. Ема. Йоқ! Ей, надығасын дәрі, отындыш бұрын ғамай. 1, 2, 3. Қағаз. Ема, Дани күтті, Дани күтті. Қағаз. Қағаза жоқ. Жалпысады, короче, сені. Сен, Нұрас іздейді. Осы сәйе, қалыптырай сақты. Короче, қарау деген жігітсіздікке жатады, сондықтан қарамай, әділетті ойнау керек біз. Ал, Нұрас, короче, сен бар ғой, ровно 30-ға дейін санасай. Бізде алмама, алмұртпа, жүзім бізде. Короче, ол 20-ға дейін санасай жететін жақты ғой, а? 20-ға дейін санаса да болады, я пайы дейші. 20-ға дейін санасай, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Давай, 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 все. Ааа, так, достар, мен тығылып қалдым, Даник та тығылып қалды, бірақ мен Даниктің қайда екенін білмеймін. Так, мен көріп тұрмын, Нұрасты қайда екенін, қай жерде жүгіріп жүргенін көріп тұрмын. Иә, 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 көріп тұрмын. Мен көріп тұрмын жоқ, бірген. Шынмен ба? А, көрген сияқтымын, наверное. Так. Или көріп тұрмын жоқ ба? Қайда ен, Нұрас қайда? Жүгір жүр ғой, ану? Е,
бұрынды көрдіңді. Сән ойны тоғыз қаш. Берген. Я берген әрінен қалды. Ой, берген көте. Қаны, неге жұрды? Қаны, ема сен ұстаған жоқсын мен. Қасыма, біз 3 метрге қатя жақындауын керексін мен ұстау үшін. Ой, берген. Мына жерде қалып тұра, мына жерде. Йомо, екен, мына жерде тағы бір қалып отыр. Бер, берген. Йомо, ұстап алды мен көт, йомо. Неге именно сол жаққа жүгіресің бірден, йомо? Бүйтіп жүгіріп келе жатсам, мына жақтан бір қадалып отыр. Қақта қадалып отыр? Мына түбіде анау горка несінше мына. А, мен құлатып тастадым ғой. Бас қозғалып отыр. Бардым сол жаққа бір. Йома, именно сол жерге барған ғой. Мен аттракционда болғанмын, йо. Е, болды. Короче, тығылам деп куды басып отырып қалған бір адамды шалып қатқанмын ғой, еш жақсы. А, тұр. Сон кесірінен тауып алдым. Давай, Даникті тауып алсам, мен сен қасында жүрем. Давай, мен де тауып алайын. Даник подсказ бер, қайтып қалды. Давайте битеміз, битеміз. Мысалға мені тапты ма, и мен де қосылам да сенімен бірге, мен де іздеймін. А, давай. Бірігіп іздейтін бе? Да, бірігіп іздейтін. Е, тема болды, давай. Давай, давай. Сондай достар, Даникті тезірек, үшінші адамды тезірек табу үшін ұсталған адам, жаңа қуған адамға қосылады да екеуі бірге іздейді. Так, так. Даник, сен шықсай бір жерде тығылып отырамын. Қуған адам ба? Давай. Қызық ойын ойнап отырмыз, қызық. Жүрмін. Даниктің тұрғанда еді, Даниктің тұрғанда еді. Сұлға мен өтіған, шалмана түр, жаман әтіу. Бізге походу нені қысқарту керек сияқты территориям бар ғой? Нормалі территория. Өте да өте ақты. Сұлға секіріп өткен жоқ. А, тоқта, тоқта, тоқта. Е, не істеп тұр, Даник? Е, көлтек, не екіреніп кеттіп өнің ұнасын біле. Е, ма, тауалдым, тауалдым, Әпәденіп тұрғы ғой. Ема, на жерде тұрғы бейті өкөтек. Ема, базар. Е, конкретті тұрғы қолы өтті. Сон айтам, я. Короче, достар, Даник ұтылды. Короче, тұрған адамдар. Тұрған адамдар ұтылды. Тұрған адамдар, короче, ұстау алды. Мен бірінші ұсталдым, енді мен көзім шуам, да, екен тұрғындар да. 25, 26, 27, 27, 27. 28, 29, 30, 30, короче, таптым сендерді. Таптым сендерді? Так, қайдасындар сендері? Мәне мен құраласын, оп-оңай жерді таптым. Оп-оңай жердесін ба? Жоқ. Так, Даниктің түрін білем, кімнің Нұрастың тұрғанда еді? Нұрас, сен тұрғанда еді? Мені кіма красавчик. Айтсы шо мұя? Красавчик. Омыр кей оған, ачки кей оған. Асына ақ кей болған, ақ болған ба? Мә, мені табу қиын болды, сразу айтайын, Нони, я. Қиын болам ба не? Аха. Слишком дерзкі жерде тауып қалдың ба не? Нони! Слишком дерзкі тауып қалдың ба? Бөлек заня тұр ғой? Сөйақа қарай кесей ме, сөйақында? Бөлек заня, бұнақты тола заня ғой қайтасын? Жо-жо, анау, бөлек анау жол бар ғой тағы да, ар жақ. Ай бұй, анау алыс жер ма еді қақта? Е, жоғой. Қайда тұрып қалдың, көтек? Бұнда скелтіз өт. Намыс па, Даник сен? Е, жоқ болыңыз. Тау ал, намыс. Намыс па сен? Жоқ. Е, мұне Даник отыр. Даник отыр, мұне Даник отыр. Даник, істетсін тұпы? Таптың ба мұне? Скамейгіде отысы ма мұне? Жоқ, мен вообще зданиен үстіне шығу. Қой, нау сен не? Е, жай еті. Кет, нұрасыз дейкші, нұрасыз. Ема, давайте, достар, Даник екеміз нұрасыз дейміз енді. Давай, налар біреумес точно. Е, ана зданиемес па, қарашы? Сол, бөлек зданиен деп қайсын. Короче, ана су жақтағы зданияға кетуге болмайды, нұрас, егер білетін болсаң. Чисто мына квадратта. Е, болмайды, сен сұяқтам едің? А, болмайды дей ма? Сен сияқты айдың ғой, примерно? Жоқ, айтсай, со жақтасың ба? Іздей саламыз со жақтасың. Жоқ, соғаным жақын, дай жақ қасым. Қалай отысын сен? Әу?
Отырып қой. Тупой, короче, бұл көпірге өтуге болмайды, ана квадратта чисто. Квадратта. Короче, достар, Даникті бірінші ұстап алдым, енді бізде Даник іздейтін болады. Давайте, тұрғындар так. Давай, Даник, сен осы жерде көзің жұмсай. Мына жерге, мына бұрышқа бүйтіп қара да бұрышқа, осы мына жаққа. А, соға қарау керек. Я, қара да, типа сол, чисто осы стенаға қарап тұр. О, может не имес ол? Тұқтай. Қақтай, мұйым дайынады жүрді шынай. А, бейт тұрамызды, қысатып жүрді. Отсы екен, әне жүрген. Достар, санай беремін, санай беремін. Давай, санай беремін, санай беремін. Достар, бастарма. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давай, давай, давай. 11, 12, 13, 14, 15, что-то, сендер, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, вот ас. Кто не спрятался, я не виноват, ты сам. Так, ахай, хомдар. Ноли, курдма. Как, хомдар с ним, а? Мин, ахай, хомдар. Так. Дань, дель хасмана. Сатушу, Санджана, сатушу, диотренер, сатушу, мисс Нерман. Сонда же тебя уж там не вот это. Блин, вот кит. Ну, всем бурдем, блин, хватит кит первых. Кот, ё-май, кайдан келдің, ё-май, ища, кайдан келдің. Эй, толта, намыс ма, эй, намыс. Не екенді? Асин, бағаны, нарты тұрды. Ия. Мәл, біз спали, нагір болады, сон ол ей. Мен киімді ауыстырайш, ё-май, сен мен бұнады. Ауыздырысы, бәлше, тұры көз алымдан шыққан кезде. Сен мүка, киімді ауыстырылайш, ё-май, тұқтай тұр. Даник, санай бер. Все, давайте, бір, екі, үш, төрт. А, тупой. Жеті, сегіз, тоғыз. О, тупой. 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Так, все, давай мы. Короче, не, үстімен жүресің да, Нони? Үстімен жүресің да? Үстімен дейді, че там, че там? Қақырып қағыз ба? Жынаға секіресің кірің шағыз. Екі жынды. Все, мен тұлып қалдым жосықы жерге. Ұсталдың ба, ұсталдың ба? Өпайдың ба, ұсталдың. Давай, екеуіңіз дейсіндер енді мен. Давай, кеттік. Жүр, Нонийді білемі ол, неғақтан. Нонийді таба. Е, айтпай, ома. О, біргез дейді оға, несін айтап? А, ондай. Сон айтам айтпақшы, біргез дейді кен оға. Нони, сол, қаршы енді. Все, қашты мен, қашып көттім мен. Ну, примерно көріп тұрым сендерді ше. Бірақ сендер мен таба алмайсындар. Бізді көріп тұрғанға қысамайсың сен, Нони? Ой, мен көріп тұрсың ба? Неге көріп тұрсың? Мен көріп тұрым нұрақ сені, па еді. Патысқа көрсі, жақы ба, алыс ба? Ну, примерно алыстау. Кішкене. Нәқта сонында? Үшерден ба, барытқан жақта? Жоқ, о жақта емес. Короче, сен бар ғой, прямо жүре бер, жүре бер, жүре бер, жүре бер, жүре бер, сосын бар ғой, нетесің. Өзің тауып аласың іздеп. Іздей берсе жүре. Даник, Даник қай жерде жүр? Мен сен қатысың, Даник. Мен бар ғой, короче, этот. Көріп тұрмысыңдерді? Сен точно сол скиндасың ба, бағана көрсеткен? Иә. Орталыққа жаңа не жаққа келсе, атын еді жаңа. Пар. Ай, аттракционға. Е, мауғым тұрғаны! Тауын ба? Тупой қалай тауып алдың, е, май. Блин, на жаққа қашып кете салуым керек еді. Қашта болдың, Нони? Мен іште тұр ғой. Стенаның артында тығылып тұр. Іште бүйтіп тұр ғой, өстіп тұр ғой. Ой, ё-моё. Ал кетті ғой. Сен бір рет тауай да, жын. Сен жұмасың ғой, Нұрас. Мен емес қой. Е, Нұрас, сен табылдың ғой, Нұрас. Сезбейді, сезбейді. Сол айтады. Сонда. Патсқа сөйнер қақсын, магазин. Мен, короче, зданиялар бар ғой, зданиялар шығар, солар жақтамын. Зая толып тұр.
Сол, енді заданиялар деп подсказка. Лишний жақтарды араламайсың. Так, кірмеймін. Так, Нұрас қайдасың? Но не сен бағана жүгір жүргенсің, мен көргенмін сені. Қайдасың сен? Е, мен жесткі жерге тығылып қалдым, короче. Шынмен ба? Я, Нұрас, давай. Тауал. Ну, примерно. Бірақ мен ол жағына кім келетін шығар деп кетіп қалдым ол жерден. Е, мынау кім тұрған? Е, Нони, е, мынау сен емес па? В смысле, сен емес па? Е, мынау сен ғой. Е, жоқ, Нони ақ тұр. Қақтасың сен вообще, Нұрас? Бір адаммен сөйлесіп тұр. Қай жақта жүрсің, Нұрас? Сол бағана халық жақта, андай не жақта? А, халық жақтасың ба? Е. Халық жақ қай жағы толы, Нұрас қақта? Но не сен вообще актерсің ба? Че? Я, Нони, бірге дәрі! Нұрас, Нұрас, скорсы жоқ қалды! Байқалай қалдым, йо! Нони, сенің көз алдында ғой! Е, алдымдан қалай шықты сен менің? Ема! Білдің ғой сақы келетінді, анақ мен кетіп қаласың. Білі! Капец! Көт, йомайо! Даник ұстап берген ғой көттегі, йомайо! Жүр ал, Даник тау оламыз. Жүр ол, біз көріп тұрды, көріп тұрды, бір дейін деді ғой? Жау, көріп тұрды ол бізді. Скамейкі ма? Жоға? Емірші, Нони, есіге сұр қақтан деп? Қақта таптым мен Даникті. Видеон тұрды, қақтан. Ааа, міне, на жерде кел. Йо, дәл қасын өтіп, Е, отырғам мен, отырғам. Отырғам мен, отырғам. Даник, отырғам мен. Қалай отырғасың, мына жерге отыруға бола ма не? Любой жерге отыра алмайсың. Е. Норма отырғам. Отырғой іші. Давай, кім? Ой, сен сана мен жын жерден. Так, достар, бізде Даник пен Нұрас тығылып қалды. Короче, Нони, мен сен қасына өтіп кетсем, ше, андай. Мен до конца қасыма келіп сау болуым керексің ғой. Ну, примерно. Көрсең де, да? Енді сен шықпа енді, мен сені ұстап аламын қазір. Ой, бұған мен ұстау үшін сен бір жыл кетеді. Бір жыл кетеді? Жоға, браттан, ёлма. Так. Оны еді көріп тұр, машиналар жұртты, Дани қарашы. Қайдасын, Даник? Даник отыра берсін. Сақасын өтік өткен ол Даниктің. Даник. Қаш, Даник сені. Даник. Даник тұрсы қаланы. Даник, бұлет. Даник мені бұлет қа. Е, ана жүр паратқан бәрі. Е, сол ешек көп. Стандар ал дейді. Мен жібер. Мен ұстап. Е, түсіп қасайшы, қасайшы, омайо. Түс болып сол жерден. Давай. Қас ал, давай. Давай. Тоқтады, барта қолы. Давай. Кетті ал, Дани қуамыз. Дани. Е, мені көз алдымыз жүрді. Артықтай, айналамыз. Сол жаққа қашып баратыр ма? Ол тупой, не сей қарсыншы тақ қойқызды. Е, тупой. Е, тупой. Е, мен қыз сияқты надай алдым, жүгірамай жүрміз дәріңді. Қабылып пен. Ұсталдың. Е, болды, ұсталдың. Ұсталдың, ешек бас. Ема. Так, достар. Соңғы рет Нұрас бізді іздейін деп жатыр. Дани Греал екеміз талып қалды. Дани, қайдасың? Мен қашып жүрім. Батыс қашып жүріңдер. Қайда қашып жүрсің? Мені көріп түсіндер ма? Жоқ. Мен жоқ. Мен көрттім. Ах, толым. Ол, короче, жаңа сен машина талған жақта.
қуыпсың. Мә, Дани күт соғы тағаза. Дәу! Берге Дани қыстадың ғой, дәу жасаң. Тапсы шын мен бағаны қақтан. Мен жүгір жүрдім ол бағаны. Енді жүгір жүрген артынан қойдым. Мә, Дани күт. Достар, Дани күт хештегпен жазып қойдым. Дани, не істесің жүгіріп? Жүгір жүрмін, сен ақтасың. Хештег Дани дәу. Мен ба? Дәуіт. Е, сен. Мен жүрмін. Сен скинің деген білін тапта. Кышағымын кеткен жоқсың ба сен? Еме! Даниге қойсы ше. Мен жүрмін ғой, тупой. Ой, ұсталдың осы менші. Е, е, е. Әме, бергеле, енді өйтті. Мен Нонин үзе жүрмін ұжы. Нонин үскен аппақ егір ұзы. Қыз емес ол, жігіт қо? Ол, а, жігіт па? Байыт қаған жоқ. Ол жанам мен анақты өрттім деген негіз. Ямакасиден давай кеттік, Ямакаси бетіп секіру, йоху! Жатам, қайдасыңдар, ә? Крышада емессің ба? Крышада оғанда... Ну, крышаларды қарасаңдар болап, негізі ше? Бірақ айтпайым қайда екенімді. Айтасың ба, әйтпайым ба? Салам олик! Че, қалай, жақсы ма бәрі? Не о? Жақпа, Даника! Бәлмейм дәжі. Қосыңдар ше, тапсыңдар ше? Е, Нони, но сен бай? Қайсы мен? Е, но, Нони, Нони, но, но! Қайсы мен? Нони, Нони, сен қарлық! Қайсы? Ааа, жұсы! Е, Дани қалай тауып алдың көтек? Е, бағана көрдің бұл сен скиніңді, жаңа қарсам. Йо-май-йо. Достар, осымен осы видео аяқталдым. Халықтың не істеп атқанда қарайындар, достар. Қарыш-қарыш, Дани қарап тұршы қазір. Көрдім, көрдім, көрдім. Қауады. Қарсы осын не істейтін қарасы қарап тұршы қазір, көресің біз. Мен білем не істейтін. Жаман бей билеп атыр, но жаман бей билеп атыр, короче, темірге. Жоқ қоқ. Темір жоқ қоқ. Темір көрінбейді, бірақ билеп атыр. Ема. Достар, осындай тығылыспақ ойын ұнаған болса, осы видеоға аямай лайктарыңды басыңдар. Тағы да көп осындай тығылмақ ойын шықсын десеңдер, қаланың басқа бір дворларында тығылып, осындай видео түсіріңдер десеңдер, бізді лайкпен қолдаңдар. Фу, көп-көп видео шығарамыз. Осы видеоның комментарийіне жазыңдар өз ойларыңды. Сіздермен бірге болған Даник және де Нұрас. Нұрас пен Даниктің описаниясы, каналдарының описаниясы осы. Мен шаршадым, мен жаман шаршадым. Түн сағат неше, мен сөйлей алмай атырым, тілім бұра алмай атырым. Я, достар, қысқасы видеоға лайк басыңдар, комментарийге жазыңдар. Нұрас пен Даниктің видео... Йо-майо, YouTube каналдарының описаниялары. Осы видеоның астында бар, кіріп жазыламыз. Сау болыңдар, сіздермен бірге болған Алтыбақан Family. Нұрас пен кімнің видеосы, описаниясы, видеолары. Құл кетті, құл кетті. Е, түсше сен билей берме, йомай. Не істеп тұрсың? Мен оңды. Е, достар, сау болыңдар. Айде, достар, сау болыңдар.